أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, гьаб роолил сезон, роолил гӀуж байбихьарабго, байбихьула актуальный унтараб суаллъун лъугьуна ретӀа-къаялъул суал. Хасго чӀужугӀаданалъул, кигӀанго жакъад уже дагьдаккун бихьиназулгицин гьеб унтараб суаллъун лъугьунеб буго ретӀа-къаялъул суал. Кинниги жакъад нилъеца кӀвар кьезе бугеб, бицинеги бугеб рузманалъул вагӀзаялда гьеб буго чӀужугӀаданалъул ретӀа-къаялъул суал. ЧӀужугӀаданалъ черх бахчизе ккей, квералги гьумерги хутӀун хутӀараб кинабго черх, гьелъул чияр бихьиназда бихьизе бегьунгутӀи, бихьи мунагь букӀин, хӀарамаб букӀин, гьеб жо цинги жакъад нилъее цӀияб масъала гуро. Гьеб киназдаго лъалеб, киназдаго рагӀараб, хӀатта дида ракӀалде ккола жакъад гьанир Дагъистаналдаги рукӀун, я кӀудиял, я гӀисинал, я бихьинал, я руччаби цохӀониялги ратиларин, чӀужугӀаданалъ гьеб гьумерги квералги хутӀун хутӀараб черх бахчизе ккей лъаларел абун. Лъаларел ратанани гьел чагӀи рукӀине ккола, яги гьанже гӀагар бусурбан лъарал, яги исламалдасан рикӀкӀад ругел чагӀи, исламалъул жодое кӀварги гьечӀел. Гурого, цинги гьеб масъала жакъад лъидениги балъго хутӀараб масъала гуро, гӀемераб бицараб жо буго. Гьелъ цинги бицарабго жо цӀидасан такрар гьабизе нилъер мурадги гуро. Гьеб гӀам гьабун, чӀужугӀаданалъул черх бахчизе ккеялъул гуро жакъа дир вагӀза буго. Дир жакъад вагӀза буго, диналъул вацал, хириял бусурбаби, черх бахчарай чӀужугӀаданалъ гьеб черх бахчиялъулъ биччалеб кӀиго кӀудияб гъалатӀ бицине бокьун буго дие. ТӀоцебесеб гьеб ккола черх бахчигун цадахъ хӀатӀал гӀицӀго хьвадулел руччаби гӀемерлъун руго къойидаса къойиде. Нужеда бихьулеб батила, халлъулебги батила, хасго шагьаралда гӀебеде щвараб заманалъ, батӀаго шагьаралдайин абичӀонаниги уже гьеб магӀарухъеги бачӀун буго яги бачӀунеб буго, цо-цо росабалъа гьеб щунги буго. Дица абулеб жо гьаб, цереги бухтул рихьулел рукӀарал гьанжеги рихьулел гуро. ТӀасан гъоркье букӀине кколебин абун исламалъул формаги бугел, гъуре ахаде щвараб мехалъ хӀатӀал гӀицӀго хьвадулел руччаби. Гьеб буго дир жакъад абизе бокьараб жо. Гьеле цо. КӀиабилебги, гьебго жал черх бахчарабин абун ругел, жудуда черх бахчун бугин абун ракӀалде кколел, амма тӀажу ретӀарал руччаби. Гьеб кӀиялъулго хӀакъалъулъ бицине бокьун буго жакъад. Заман гӀунани кӀиялъулго бицина, заман гӀечӀонани тӀоцебесеб бицун тела, цинги хадубехун кӀиабилебги бицина. Аварагасул лъади ГӀайша радияллагьу гӀангьа, гьалъ абулеб буго, цо нухалъ жодор рукъое ячӀана дир яц Асма, ГӀайшатил яц Асма. Гъой тӀаде щвараб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодехун мугъги сверун довехун вуссана. Ва жинца абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن المرأة إذا بلغت المحيض», хӀакълъунго чӀужугӀадан жий щвараб заманалъ, какилъ йикӀунареб как баларел саназде, гьелъие бихьизе бегьуларо, гьале гьаб жо гурого абун аварагас ишара гьабунила квераздеги гьумералдеги. ХутӀараб черхалъул жо бихьизе бегьуларин абун. Гьанже кинниги нилъеда жакъад бихьулеб буго, цебехун бицараб кӀиябго гьелъие мисалги буго, къойидасан къойиде, лъагӀеласан лъагӀелалде, эхер-эхеде хьвадулелъулха нилъ, цӀикӀкӀунел руго гьел. Цебехун бицухъе тӀаса гъоркье букӀине кколеб исламалъул форма буго, ретӀун хӀатӀал гӀицӀго руго. Гьединго цинги тӀажа ретӀарал руччабиги гӀемерлъун руго. Гьанже гьеб жо букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир заманалда гьеб жо букӀине бугин абун цебеккунго бицараб жо. Цебеккунго бицараб унти букӀана гьеб. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «صنفان من أهل النار لم أرهما». КӀиго тайпа буго жужахӀалъул агьлуялъул, яги цоги риваят буго хӀадисалъул: «صنفان من أمتي». КӀиго тайпа буго дир умматалъул гӀадамазул, дида жал рихьичӀел. Ай, алъул магӀна, гьел чагӀи, гьеб кӀиго тайпа аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рукӀун гьечӀо. Гьелъ гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьеб бугила аварагасул мугӀжизат. Хадубехун жиндир умматалъулъ ккезе бугеб жо, цебеккунго аварагас бицин бугила гьелъул магӀна. Гьелъ аварагас абулеб буго, кӀиго тайпа буго жужахӀалъул агьлуялъул дида жал рихьичӀел. Щал гьеб кӀиго тайпа? ТӀоцебесеб: «قوم معهم سياط كأذناب البقر». Гьел ругила цо тайпа гӀадамазул, жодохъ кодор ккун рукӀине ругила дол гӀачиязул рачӀчӀал гӀадинал риццатал цӀалал. «يضربون بها الناس», жодоца гьелдалъун гӀадамал рухулел. Гьанже гьеб хӀадисалде шархӀ гьабун хъвалеб буго гӀалимзабаз. ХӀакъикъаталда, аварагасул заманасан хадув, аварагасул гӀасруяса хадув гьел чагӀи ракканила. Кинал чагӀи гьел? Масалалъе, цо чияс цо жо бикъараб заманалъ, гъос гъоб бикъараб букӀананигиха, бикъана абун гъов мукӀур гьавизе ва признаваться гьавизегӀан гъов вухулеб. Гьеб шаргӀалъул нух кколаро. ШаргӀалъул нухдасан гьабизе ккола нугӀзалги чӀезарун, гьелъ аварагас абуна гьел ругила жужахӀалъул агьлуялила абун. Гьел чагӀи раккун руго уже аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи гӀасруса хадув. Яги гьел чагӀи ругин хъвалеб буго шурухӀазда, дол зулмучагӀазул, власть кодосел чагӀазул хӀалтӀухъаби ругила гьел гӀадамазда зулму гьабулел. Ну, кинса батананигиха, гьеб цо тайпа бугила. КӀиабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ونساء كاسيات عاريات». Руччабиги руго гьеб кӀиабилеб тайпа жужахӀалъул агьлуялъул, тӀад парта ретӀарал гӀицӀгоял. Щиб гьелъул магӀна, партаги ретӀун гӀицӀго кин рукӀунел чагӀи? Имам Нававияс, рахӀимагьуллагь, гьеб хӀадисалъе шархӀ гьабун баян кьун хъвалеб буго. Гьелъул бугила кӀиго магӀна. Яги гъол руччабаз цо черхалъул часть, бутӀа бахчун, хутӀараб бахчичӀого. Гьезда гъорлъе инехъин гьечӀищ гьал руччабиги? Ну, вроде бы черх бахчун буго, исламский форма ретӀун буго, ну, хӀатӀал къватӀир лъолел гӀицӀго руго. Гьел чагӀи гьанир гъорлъе инзе рес бугелъул. Яги гьеб цо магӀна бугила хӀадисалъул. КӀиабилеб, парта ретӀарал гӀицӀго абуралъул магӀна бугила, тӀад партал ретӀун бугонаниги, гъорлъан канлъи бихьулеб, тӀеренаб. АскӀов чӀун кӀалъалев чиясда черхалъул тӀом лъалеб гьединаб тӀеренаб партал ретӀун, гьеб мехалъ гъол парталго ретӀичӀел гӀадиналъун ругила гъол. Ва лъабабилебги магӀна гьабулеб буго цо-цо гӀалимзабаз, тӀад къараб партал ретӀун, черхалъул форма къватӀиб загьир гьабулеб. Гьанже гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб мехалъго бицараб жо, гӀалимзабаз хъвалеб буго, доб мехалъ букӀинчӀила аварагас гьелъ абунила гъос, жинда рихьичӀелила абун, жакъа гьел кӀиябго тайпа баккун бугила гӀадамазул. Гьединлъидал дие бокьун буго гьаб камера гьоркьоб ккунги хитӀаб гьабизе руччабазде, диналъул яцалазде, гьединго хитӀаб гьабизе гьезул бихьиназде, росаби ратананиги, вацал ратананиги, умумул ратананиги, цинги бажарулеб батанани, эбелалъул васал ратананиги, гьале гьаб цохӀо хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀун гьечӀищ, бичӀчӀи бугел, иман бугел, цинги ахир къиямасеб къоялда божулел чагӀазе, руччаби ратаниги, бихьинал ратананиги. ЛъикӀ пикру гьабе гьаб хӀадисалъул. Гьанире алжаналде лъугьиналъул лъугьунгутӀиялъул бицунеб гьечӀо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел руго жужахӀалъул агьлу, Алжаналъул махӀ чӀвала, гьадигӀанги-гьадигӀанги рикӀкӀад манзилалъ нухалъ чӀвала алжаналъул махӀ, гьезда гьеб алжаналъул махӀцин чӀвазе гьечӀила. Алжаналде гӀагардицин къазе гьечӀила гьел чагӀи. Гьеб буго хӀинкъизе ккараб хӀадис. Гьанже гьаниб суал баккула. Суал бачӀарабги буго чанго нухалъ. Хасго доба хӀежалъул ракьалда гьеб гӀемер кьураб суал буго, щайгурелъул доре щварал чагӀазда бихьун батила, дора камун рукӀунаро. ХӀатӀал гӀицӀго как балелги, хӀатӀал гӀицӀгоцинги тӀаваф гьабулелго гьадинго хьвадулелги руччаби. Дозие щайилаха гъоб бегьулеб? Яги кинабгӀаги мазгьабалда нухгойищила гьечӀеб гьел хӀатӀал гӀицӀго хьвадизейила абун. Нилъер буго ункъо мазгьаб. Жиб тасдикъ гьабураб, гьаб умматалъ къабул гьабураб, битӀараблъун рикӀкӀунеб ункъо мазгьаб буго нилъехъе щвараб. Гьеб ункъо мазгьабалъул лъабго мазгьабалъ, гьелда гьоркьоб нилъер имам ШафигӀиясул мазгьабалъги бицунеб буго, хъвалеб буго, чӀужугӀаданалъул хӀатӀал гӀаврат бугила. Какилъги гӀаврат бугила гьеб, кигӀан гьитӀинабниги бутӀа бихьанани хӀатӀазул, как биххулила, как холила. КъватӀибги гӀаврат бугила гьеб чияр бихьиназда цебе. Ай, гьеб бихьизе хӀарамаб бугила абун. Абу ХӀанифа мазгьабалда, гьанже абизе ккелаха талихӀалъ цо дагьаб бигьалъи бугин абун, Абу ХӀанифа мазгьабалда. Абу ХӀанифа мазгьабалда гьеб хӀатӀал гӀавратлъун рикӀкӀунеб гьечӀо, я какилъ, я чияр бихьиназда цебе. Щайгурелъул гьез гӀиллалъун бачунеб буго хӀатӀал ругила хьвадулел жал, цинги гъо кидаго рахчизе захӀмат букӀиналъе гӀоло бича-биххи гьабун тун бугила абун. Ну, кинниги гьаб бакӀалдаги лъикӀ гӀенекке. Гьебго Абу ХӀанифа мазгьабалъул гӀалимзабаз хъвалеб буго гьадинаб жо. Абу ХӀанифа мазгьабалда, ай, нилъер мазгьабалда хъвалеб буго гьез. Жиндалъун фатва кьолеб рагӀи батананиги хӀатӀал гӀаврат кколарин абун. Цинги гьел хӀатӀал рихьунин абун, хӀатӀал загьир гьарунин абун чияр бихьиназе, мунагьалде ккечӀонаниги, кинниги гьез хъвалеб буго нилъер мазгьабалдагийила, ай, Абу ХӀанифа мазгьабалдаги бугила къуватаб рагӀи, гьел хӀатӀал гӀаврат кколин абун. Гьединго хутӀарал лъабавго имамасулги хилафги цӀунун, нилъедаги цӀакъ рекъараб букӀунила хӀатӀал рахчи, хъвалеб буго гьезул мазгьабалдаги. Гьеле гьеб буго гьелъул хӀукму нилъер диналда жаниб. Гьанже чанги-чанги чиясда ракӀалде ккелаха Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъ рилълъун рукӀине рихьилин хӀатӀалилан абун. Хириял бусурбаби, диналъул вацал, диналъул яцал. Гьел хӀатӀал рихьизе гӀололъун мазгьаб хисизе ккараб хӀалищ буго нилъер? Цо-цо чагӀаз багьанде бачунеб буго багӀари. Жакъад хӀатӀал рихьарал руччаби дагьал руго, рахчарал гӀемерал руго. Суал кьезе бокьун буго гъозие, гьаб нужеда хӀеккезе кӀолареб багӀари гьазда щай хӀеккезе кӀолеб? Яги доба гӀарабазул улкабазда гӀемерго кутакаб багӀариги букӀунеб, тӀубараб лъагӀелалъухъа круглогодично. Цинги дораги гӀемерисел цӀикӀкӀарасеб къадар рахчунги рукӀунел, дозда щай гъоб багӀари хӀеккезе кӀолеб? Дида ракӀалде кколеб жо буго гьадинаб. Гъоб шайтӀаналъул хӀалтӀи гьабулеб къагӀида, цӀакъ тӀеренаб, тонкий къагӀида букӀуна гъолъул. ТӀубан дуца черх бахчараб мехалъ, дида кколеб буго шайтӀаналъ чанги-чанги гъо диналъул яцал руччаби гъоркье рехулел ругин, гуккулел ругин, дуца тӀубараб черх бахчун бугелъул батӀаго хӀатӀа рихьани щиб къварилъи бугебила абун. Багьанаде багӀариги бачунеб буго, яги цинги доба кибалиго мазгьабалда нух рагӀула абурал жалги, пикрабиги дур рекӀелъе рехулел руго. Гьаб къагӀидаялъ шайтӀаналъ гъоркье рехулел руго нилъер диналъул яцал. Хасго гӀолохъанал. Нужеца хал гьабе, эхере щола нилъ. ЦӀикӀкӀуне руго гьел. Уже дагь-дагьккун магӀарухъеги бачӀун буго гьеб. Гьале гьаб тӀаса гъоркье букӀине кколеб исламалъул форма буго, гъоркьа хӀатӀа гӀицӀго руго. Яги руго шватаби, гъорлъа канлъи бихьулел, тӀеренал, капрон ратаниги, щиб цӀар батаниги гьезда. Гьанже гъодинал цо-цо шаргӀалъул тӀалабал тӀурачӀел черх бахчиялъулъ руччаби рихьараб заманалъ, хириял диналъул вацал, дида тӀоцебе цебе чӀола гъолъул рос. ТӀокӀав щивниги тӀоцебе рос цебе чӀола. Гъолда гуро гӀайиб бугеб. ГӀайиб буго гъолъул росасда, рос ватичӀони вацасда, инсуда, васасда буго гӀайиб гъолъул. Щайгурого, жакъад нужда лъай бихьинал. Нилъер руччаби, гьал тӀеренал щватабиги ретӀун, яги хӀатӀал гӀицӀго, жакъад къватӀир унелъул, бихьиназ берал къанщанани жакъад. Метер гъо руччаби инзе руго къватӀире, хӀатӀал гӀицӀго. Гьеб мехалъ нилъеца берал къанщизе руго. Байбихьудаго гъолъие нух къачӀунани, хадубехун гьабуларо гъоб, хадубехун кӀоларо гъоб, букӀунаро гъоб. Гьелъ аслияб гӀиллалъун, гӀайиблъун дида гьеб бакӀалда рихьула нахъеги бихьинал. Щайгурого, нилъеда умумузул абулеб батараб аби буго. Бихьиназул ревность, гъайрат, ревность лъугӀараб бакӀалда, руччабазул нич тӀагӀи байбихьулеб абун. Гьедин буго гьеб. Имам Шамил къуддиса сирругьу рахӀимагьуллагьасул рагӀаби гьечӀищ? Росабаз рослъи гьабунани чӀужуялъ чӀужулъи гьабулила абун. Гьеле гьеб буго гьелъул магӀна. Цинги гъоб нич тӀагӀараб мехалъ, бихьиназул ревность гьечӀелъул, бихьиназе батӀалъи гьечӀо жиндир хӀатӀал, жиндир руччабазул керен, габур, рас, чияр бихьиназда бихьананиги, бихьичӀеб мехалъ дагьдаккун чӀужугӀаданалъго нич борхулеб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-хӀаяу вал-иману къурина жамигӀа». Ничги иманги кидаго цадахъ хурхун букӀунила, цадахъ букӀунила кӀиябго. «Фаиза руфигӀа ахӀадугьума, руфигӀал ахару». Цояб нахъе анищ бокьараб, бокьани нич, бокьани иман, цояб нахъе анищ, цадахъ цоябги нахъе унила. Вообще-то чӀужугӀадан йиго ничалъ цӀунулеб жо. ЧӀужугӀаданалъул бихьиназул гӀадин гӀакълуги букӀунаро, бихьиназул гӀадинаб гӀелмуги букӀунаро, бугонаниги бичӀчӀиги букӀунаро гъоб гӀелмуялъул. ЧӀужугӀадан цӀунулеб жого нич букӀуна. Нич борхараб мехалъ чӀужугӀаданалъ бокьараб гьабе абун хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма ахиркъад нужеда лъай бихьинал, нилъеда лъай бихьинал, жаваб нилъеда ккезе буго. Доб къиямасеб къоялъ хӀисаб-суалалъулъ рес буго нилъер лъадиялъ, ясалъ, яцалъ, рес буго эбелалъ килищ нилъеде битӀизе, гьал бихьиназ дида абун букӀараб дица гьабила абураб букӀараб абун. Нахъ чӀван букӀараб дица, дун нахъ чӀван чӀелагуран букӀараб абун нилъеда килищ битӀизе рес буго къиямасеб къоялъ. Гьелъ нилъедасан кибениги унаро жавабчилъи. Гьанже гьаб бакӀалда нахъеги суал бачӀинаха. КӀалалъ бицичӀониги чанги чиясул рекӀелъги батила пикру хьвадулеб, яги гьабцинги видео бихьун хадусалаги букӀинаго пикру, яги хъвалаго комментариябазда кколаха дида. Гьеб кинабго черхги бахчун, цохӀо хӀатӀа гӀицӀго руччабазул бицинищ ирга щун бугеб Дагъистаналда бащдаб черх гӀицӀго руччабиги рукӀагойила абун. Нилъеца байбихьудаго абуна. ТӀоцебего бицана нилъеца. Черх бахчизе кколеблъи исламалда жаниб жий бусурбанай йикӀун хадусала, лъаларел руччабазул 100-госан 1 процент батизе рес буго. ГьедигӀанги лъала жакъад гьеб киназдаго. Элъ дие жакъад абизе бокьараб жо буго, гьагъаб унти, цо тӀибитӀун унеб бугеб заманалъ ракӀалде кколеб буго, гъол руччабазда лъалеб гьечӀин гъобила абунха. Черхги бахчулеб буго, хӀатӀалги гӀицӀго хьвадулел руго. Яги тӀад-тӀажуги ретӀун ккезехъин буго чӀужугӀадан жинца черх бахчун бугилан абун. Гьелъ лъаларазе лъазеги букӀине, лъалеб букӀун батанани, кантӀун ратичӀони кантӀунги рукӀине. Буго жакъасеб калам бицараб, битӀунги бичӀчӀа, битӀун къабулги гьабе. Гьанже тӀажу ретӀиялъул хӀукму жакъад бицинехъин нилъер замана гӀеларо, замана гӀезехъин гьечӀо. Гьелъул гьадинаб батӀаго бицина, тавфикъ кьеги лъаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.